Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Mog bagi, Mog terrorist ókkole fottí din ARSAr mair hónor zoriya fottí sátta sátta cót cót Mog bagi ókkol jahannamot zargói. Etolla bóliyore Bormar mazé oinno oinno hátiyar dóijje dé, ziín niki Buddhist ókkolor dai ókkol asé, ítarare dawot der. Mog bagi loi miliyore ARSA loi maramari goríbolla en hoiyore kessú hóbor. Yar baade Bangladecor refugee camp or mazé fottí din, fottí din, fottí din Rohingyar alem ulama, gura gura foróinna fuain ókkolore ARSA r torfóttu mari féle de endilla dahá zar. Endilla aró hokkán hóbor hóbor loiyore aigiyé báinol. Incállah añí ziín niki hóbor asé bicí lamba lamba baçít baçít gorí zanabolla kucíc goríyum. Toi sirif soledde Októbor mac ibár aziya 4 tarík goillé de eriya, buijjó né? Añí 4 taríkor din binna thaimot hóbor ibá banair. Sirif 2-3 dinor bútore dua becá becí mair ókkol Mog bagi ókkole ARSA r torfóttu háiye de yián zana giyé. Endilla mesalor torfóttu hoitó sailé soledde Októbor mac ibár 1 taríkor din dinot 3ttu dóra dóriyore azinna 5-6 baze foijjonto uggúa endilla maramari óiye de zana giyé. Ziyán niki Mongdur Kiyari Farangar de Nacafura asé de asé, yíanor mazé eriya. Toi ze maramari uwá ARSA loiyore Mog bagi loiyore óiye, zibár mazé becá becí Mog bagi ókkolore jahannamor mazé foóñsaiye hoódde yíano zana giyé. Buijjó niya? Ítara ze maramari gín diyé de asé, yíanor mazé diyan hása asé, Mog bagi ókkolor puusor mazé hámla goijjé goi ARSA r torfóttu. Ar ze maramari uwá ítara goríbolla giyé de eçé, endilla 500 hása asé ARSA r membar ókkole sairó dhakottu guraiyore, endilla goríyore mani ítarare maijjé hoódde endilla zana giyé. Toi ziínor mazé 31 zon hása asé jahannamot giyé goi komotat, ar 26 zon hása asé adá mora, adá lac mikká eriya, more ne base, mani honó guarantee sára endilla giyé goi. Yar baade aró 10 zon hása asé endilla dáiye goi hoódde endilla zana giyé. Buijjó né? Toi ín hoitó sailé aró lamba cura kaháni bicí asé yá. Yar baade ódode soledde Októbor mac ibár 2 taríkor din Tomburur mazé ziyán niki faní sóra hoiyóre asé de asé, yíanor mazé yó endilla dinor 2 bazettu dóra dóriyore endilla Mog bagi hudunor, Mog bagir adda ókkol, gáñthi ókkol eriya. Ziínor mazé zaiyore ARSA r torfóttu zaiyore dóro goríyore hámla goijjé hoódde zana giyé. Toi éçe yó ódode endilla 30 zon hása asé jahannamor mazé foóñsai diyé, yar baade ar kessú dáiye goi hoódde endilla zana giyé. Ziyán niki Tomburur mazé eriya, buijjó niya? Toi hoitó sailé aró lamba cura detail bicí asé, onoráre añí baçír mazé hoitó saidde. Toi etolla bóliyore ehón kessú dahá zadde social media zoriya zani faridde kiyón hoilé, ziín niki Mog bagi, Mog terrorist ókkol asé de asé, ítarar torfóttu endilla tarár dhoilla ziín niki lal kutta cíyalor bái ókkol asé uwá, Bormar mazé dhoilla boreilla hátiyar dóijje fathi ókkol asé, ítarare dawot de dahá zar zendilla niki TNLA asé, MNDAA asé, endilla dhoilla boreilla fathi ókkol íinoré dawot de Mog bagi loi miliyore bóle, zibá niki Rohingya koumor freedom fighter, Arakan Rohingya Salvation Army asé de asé, íbaré sáf goríbolla Arkanor mazé, buijjó niya? Toi hotá bicí cúndor ze tarár hotá zibá asé de asé íba, ítara bar bar ARSA re maribó hoó, ARSA re sáf goríbo hoó, sáf ódde tará dahá zadde uwá, buijjó niya? Ehón báfito sailé eddíkkattú military r bák óilde Mog bagi né, Mog bagir bák óilde ARSA. Buijjó niya? Toi ar ítara tháijje de drama gorá bicí asán, larái gorá muckil de yían hoi no fare uwá. Yar age zeddún larái gorár namor uore drama goijjíl de asé Mog bagi ókkole, te drama ín ehón neeler uwá cúndor gorí uore zan loi féla foré. Te báinol, ehón Mog bagi ókkolor tobahir thaim ói giyé goi, buijjó niya? Yar age Mog bagi ókkole añára Moge hoiyé de fúinni de eriya, Mog fara, Mog fara zaiyore Mogore dawot dil de ki, aiyó añára Arakan Armyr mazé tuáñra golo, tuáñra thiañ yó faiba, mani mac thiañ dam faiba, tuáñra tolob faiba. Yar baade añára mani larái goríyore Bangali ókkolor adde military re Arkanot uda faiyore añára fura Arkanore kobza goríyum, Rakhine firi niye añára Mogor dec banaiyum. Toi tuáñra larái goríba de eçé ekzon uddúa no moribá tuáñra. Toi ítara Moge yó biccác giyé zendilla niki yar age military loi larái goijjíl de asé, eçé military gáñthi eri diri dáil goi de asé uwá. Buijjó niya? Toi Mog ókkol no more uwá. Toi yar baade ehón fisóttu zehón dóro goríyore ARSA loi larái gorédde thaimor mazé, ARSA loi honó larái no gorér, ítara ARSA tuwai tuwaire maredde, kuri mare hon maredde uwá. Toi thaim inor mazé yá Mog ódode, Mog bagi eri didar goi hoódde fúna zar kessú. Kiyólla ítara Mog bagi eri diyóre Arkanor bútore honó zagar mazé basi táki no faribó, Mog hom zin Mog bagit góille de asé ítara. Te aksoriyot Bangladecór uzu ekká ekká dái zargói hoódde endilla beci beci zana giyé. Yar baade ar kissú baáror Mogoré Mog bagir mazé uoror kurusi diyóre, ziín niki decór bútoror Mog hom asé, ítararé gulam banai raikké hoódde, étalla zoriya yó kissú dárgói hoódde endilla zana giyé. Te yar baade ar kissú ehón mori zargói de étalla mootor dore eri di dárgói hoódde zana giyé. Buijjó né, hoitó sailé boóut dhoilla asé. Te ar Mog hom moriyó ítara ar ki di no farer, dawot di no farer, yar age hoilde ki lorai goillé Mog no moribó, Bangali ar de military moribó de. Te ehón de moredde hísabe Moge dekér, toi ar Mog hom moriyó zaiyóre dawot di no faredde hísabe ítara ehón ki gorér, TNLA baade dhoilla bodoilla ziín niki Bormar mazé hátiyar dóre fari asé de ítararé dawot der. Lekin ar ekkán hotá, Bormar mazé ziín niki Chin koum asé de asé, Chin state-or, ítara loiyóre yó Mog bagi loiyóre mumikká beci doro lorai ókkol óibo de dahá zar. Mog bagi ókkole ói ziín niki Chin koum asé, ítara dórmo óilde Christian mane de ítara uá. Siyara saite saite hotábattara Mogor dhoil óileyo ítara Christian dórmo mane de hísabe ítarare yó Mog bagir torfóttu zulum gorér, dhoilla bodoilla ítarar dhaktor ókkol dóri loi zagói dahá za, Chin koumor ziín niki Chin koumor maiyafuain ókkol eskulla dóri loi zagói dahá za, boóut dhoilla asé. Yar age Chin koumor torfóttu horotal ókkol dó goijjíl de asé, Mog bagi ókkol neeli zabolla hoiyóre ítarar state-ottu dhoilla bodoilla. Mog bagi ókkol iínor uore Allar laánot aibó doro gorí. Buijjó né, ek dhíkkattú ARSA ye maredde dahá zar, ar dhíkkattú military háwai hámla goríyore maredde doro gorí. Ar dhíkkattú uçé mani ki nohó, Chin koum loiyóre ducmoni bazibo ítara. Te yar baade Bangladecór mazé yó Bandorbonor ikká dhoilla bodoilla zagar mazé Mog bagi ókkolor dhera ókkol asé uá. Íinoré yó Bangladecór hókumotor torfóttu, noya hókumotor torfóttu riya safai goredde dahá zar bála goríyore. E Mog koum iínor tabahi borbadir thaim aigiyé goi, Allattú dua goríba hár uggwá Ruáingga koume. Ze tará bálai gorí no fare de asé, ítara buraiyó no goríba, buijjó niya? Endilla hóbor hóbori hoilé Ruáingga bútore kissú maincé sabut mage de dahá za. Sabut mago de ítarar zorurot no, tuáñra biccác goillé goró goi, no goillé tuáñrare song gorí gorí biccác diya no forer. Buijjó niya? Yar baade ARSA namor terrorist group ziba asé, íbar torfóttu Bangladecór refugee camp-or mazé eén uggwá cátta nái. Endilla mozlum bekosur Ruáingga koumoré hún haraba no gorédde ítarar torfóttu. Sirif soledde Oktobar mac ibár 2 tarikká, 3 tarikká, sirif din íinor bútore soledde aijjó 2-3 din ódde no. Iínor mazé beca beci mozlum Ruáingga koumoré adá forainna gorí hospital foóñsaiye, ar kessúre koborostán foóñsaiye de dahá giyé. Te ziín koborostán foóñsade asé, ítarare beci endilla hotornak gorí maredde dahá zar. Guri guri forainna fuain ókkol, baade ustad ókkol, direct endilla alem ulama ókkolore maredde. ARSA ókkolor torfóttu, especially ziyán niki Bangladecór Jamtoli camp hundúr hoódde asé, íinor mazé. Mesalor toror hoitó sailé goto guzori giyé de Oktobar macór 3 tarikor din, mani goto haliya ariya. Goto haliya yó endilla uggwá Ruáinggar alemoré mari félaiye. Zibar nam óilde Moloi Asadullah, bafor nam óilde Nurul Hók eriya, buzí faijjó né? Te ziba niki uggwá nam loiyé de asé Molana Asadullah, ibá uggwá dini elom, buijjó né, uggwá alem. Ziba niki honó fathafati no goré, honó suri, dahati, honó kisimor Ruáingga koumoré nuksan goré de endilla no, sodor ene uggwá Ruáingga, ar ziba dini alem ó. Íbaré ARSA terrorist group or torfóttu goto haliya Oktobar macór 3 tarikor din zibaré hotornak goríyore hátiyar solaiyore matár uore tullittú ek mota mogos uddúa dahá za de endilla gorí, ze zagar mazé íbaré hátiyar mazé ítara guli solai de asé. Eddattú matár mala giyé goi, ar eddíkattú matár malar mogos zibá asé de asé íba dahá zar, ar eddíkattú meçir mazé uddúa zora zora óiyore kessú mogos fori giyé goi de dahá giyé. Endilla goríyore maijjé bazi ól. Buijjó niya? Te goto haliya ziyán niki Hákimfara kemp 14 hoiyóre asé de asé, Jamtuli kemp hundúror mazé zaiyóre ARSA terrorist ókkolor torfóttu endilla hoyek zon giyé, ítara zar mazé ek dhái giyé, ze tará giyé de dhoilla borilla hátiyar ókkol, buijjó né, AK-47, baade dhoilla borilla pistol ókkol asé, ar kessú ítara áte bana duwa, daháit ókkole endilla hátiyar ókkol asé, dhoilla borilla endilla giya ókkol loi baade, endilla kessú Ruáingga ókkolore zaiyóre ítara mani behóno hotá sóra, kessú sóra, mani ítara hátiyar ókkol solaiyé. Te ítara ar hátiyar hondilla gorí solai den hoddé hoilé zibá niki Block D kemp hundúr hoiyóre asé de asé yá, yíanor mazé endilla ekkán zagar mazé hodún Ruáingga ókkol ze tará niki raitor duty adai gorér hoyek zon. Te endilla duty adai gorédde thaimor mazé ARSA terrorist ókkolor torfóttu endilla honó úciyari sóra, honó sual juab sóra, sidá ítarar gar uzu ki goijjé, ítara hátiyar ókkol solaiyé. Hátiyar ókkol solonor zoriya zaiyóre eçe Endilla tin zon hañsé hañsé Rohingyare dóriyoré loiyoré ziyán niki kemp 14 hoódde asé, yíanoré kiyá loi giyé goi. Yar baade arek zonoré ze zagar mazé maijjé dé asé, zaga yíanor mazé ekka matát moot óiye, matár mala giyé goi, mogos dahá zar, ar kessú meçit fori giyé goi endilla. Te Jamtoli kemp 15 hoódde ziyán asé, yíanor mazé goto sáptar mazé, mani Septembor macór mazé yó bicí bicí manúic ókkolóre ítara mari félai dé asé. Goto haliya 3 taríkor din maijjé dé, íbar age 2 taríkor din uggúa guri talibe elóm ekkíni sára fuaré 2 baze 45 minitor mazé zaiyóre tará zalimi hámla gorónor zoriya moot ói giyé goi, buijjó né? Moot ói giyé goi dé íba baade endilla aró háñt zon hañsé hañsé guri guri fuainco hospital gola foijjé, zeta adá forainno giyé goi dé, ARSA ókkolor torfóttu zalimi hámla gorónor zoriya. Bazi ól só, Rohingya koumor alem ulama ókkol ziín niki asé, mastor ókkol asé, ítararé mari féla de no hoddé hoilé Rohingya koume honikka awas de de dahá no zar nizam. Buijjó né, fottí din fúnte fúnte Rohingya koumottú ubbác ói giyé goi dé uwá. Buijjó né, aziya honikka awas tulóiya nái, endilla ói giyé goi Rohingya koumor bútore. Buijjó né? Taher ín baade yó Bangladecor refugee camp ziín niki Jamtoli kemp 15 tundoro dhoilla bari ziín asé, ín torfóttu guri guri fuain ókkol cór rastar mazé neiliyóre sanapra ókkol, horotal ókkol, ARSA ókkolor babote bisar ókkol de de dahá zar duniyar muúntu. Buijjó né, onorár muúntu añí mesalor toror uore uggúa video dahái, fúni só. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijja 7 tarík, 10 mas, 2024. Jamtoli kemp 15 mazé Hákimpara kemp 14 ttu ARSA r fuain aiyóre uggúa niriho báiyoré góror bútottu niyalai molosá maincóre cóhid gorí félai de. Íbar bisar saibálla iín fura pablik road or mazé beggún laimmi de. Onorá fúnonné bazi ól, guri guri masum bacca ókkol rastar mazé neeli giyé goi. Kessú báiyaindóttu sual hoóide óibo, guri guri fuaindóre kiyé faiyé hoóde horotal goráiye. Te hone goríbo? Ziín niki ARSA namor terrorist group asé, ítara goto 2 taríkor din ziín niki ancto zon fuaindóre hámla, maincóre hámla goijjé dé asé, éçe uggúa guri forainna fua mori giyé goi dé. Ar háñt zon ziín niki hospital goillé dé asé, íinor mazé yó tin sair zon hañsé hañsé guri guri fuain ókkol. Buijjó né, yar age yó hoddún guri guri fuain ókkolóre ítara azza fazza APBn fulic tulic loi miliyóre zai hámla goríyoré adá forainna át sora, théng sora, dhoilla borilla gorí félaiye. Te onorár bútore zetará añára media ókkolóre, Bangladecór hókumotóre, fura duniyaré bisar doódde asó, bisar diyat tái faribá de, honódin tuáñrar bisar nogoríbo, bólke tuáñraré maitto zadde éçe Bangladecór APBn fulic óite dhoilla borilla uddú mili zannóni, buijjó né? Toi aziya ítarattú basa foitto de éçe, ítara sudda hait zalem ókkolór fúañti miliyóre tuáñraré maitto zar. Buijjó né? Te éntu buzí faribá. Toi hísafe tuáñra nizoré nizottú basa foribó de, keén goillé basi faribá de, keén gora foribó de, dóri dóri fua foribó né ki éduggún tuáñraré? Háir, Allaye hefazot gorouk mozlum Rohingya koumoré. Assalamu alaikum.